Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou samdi le 12 out 2023. Eben wi, misie Badin. Alor, li'nn fer so espes kongre a Petite Rivière yer, e ki fo rekonet, se enn sertenn sikse. Anfin, sikse, tout est relatif par rapor a tou seki li finn fer avan e par rapor a seki fer so bann adverser osi. Right? Alor, mo pa pou rant an detay lor sa kongre meeting la, ki dayer frize lindesans avek 1 er d'tan edmi de retar, me ki pou fer, hein? Pa fer nanye, li'nn fer li. Alor, mwa, mo pa pou, kone, tou meeting, laz ki mo ena, nou'nn trouv tou meeting dan nou lavi. Hein? Bann meeting, e kot dimoun irle, e kot rakont tou sort kalite zistwar, tou sort kalite revelasion pou ena, kot sakenn etrip so kamarad, nou'nn trouv tou ek so kontrer sa 55 dernie lane la. Donk, misie Badin pa finn vinn invant le fil à couper le beurre. Alor, danble, mo rapel zot ki mwa, e mo tousel, ki kan Badin ti koumans enn seri meeting an 2015, mo krwar li ti kit gouvernman, hein, kot mo ti dir tou dimoun, al ekout sa boug la, petet li ena de soz a dir, e petet ki li ve bien fer, e mwa, mo ti ankouraz tou dimoun ale. Mo ena video, mo kapav remet li a ninport ki moman. Donk, misie Badin, mo pena nanye kont ou, pena nanye kont ou lekip, right? Pena nanye kont ou parti, mo pena nanye kont ou lalians. E kouma mo fek dir taler la, pa lapenn ki nou analiz sa kongre la de fil en aiguille, e, be, il faut reconnaître que c'était un one-man show pou enn kongre. Avek enn vintenn de vaz a fler zonn par deryer. Alor, seki inn atir mo latansion, e seki mo trouv deplorab, se la physionomie de l'Assemblée. Dayer, kouma misie Badin rantre, sete enn akey de Kata 14, avek les hôtesses, hein, e ki finn akeyir li, avek lamizik ki ti'nn akonpagn so lantre. Hein? Donk, tou sa, se pa, sa a ete kalkile, misie Badin. Se pa ou, lekip, ou bizin dakor ki se enn zafer ki'nn kalkile. Donk, ce qui a été fait était adressé a bann kramer de Kata 14. Hein? Kouma zot finn fer sa dan enn sirkonskripsion de Beau Bassin Petite Rivière, mo pa tro kone. Me eski se par defi oubien pou pas enn mesaz bien kler? Hein? Le Reform Party est enn parti Kata 14 ki rasanble tout lafami kramer e latribi kramer avek. Mo bien sagrin bizin dir bann zafer koumsa, me nou pa kapav balie lakaz. Reform Party de Badin, e dramatikman avek Patrick Bellecour, pe afis lor so bann banderol, e pei bizin sanze. Enn sanzman. Enn nouvo pei. Hein? Alor, nou pa kapav balie pou fer enn nouvo, dan enn nouvo lakaz, fer enn nouvel antre, hein? E ki nou pran tou salte, nou met anba tapi. E ki dan salon, nou ena zis kramer avek kramer. Mo kapav konpran ki dan lafami kramer, nou pa pou kapav gagn lot kiksoz ki kramer. Hein? Le Reform Party, misie Badin dan so kongre a Petite Rivière, finn vinn sertifie ki so parti, se enn parti exklizivman, ou presk exklizivman, de gramer e de 4-14. Li'nn rantre, li finn invit lor lestrad so bann sef de fil de sirkonskripsion, tou non ki finn site, right, se 4-14, gramer. Alor, mwa, personelman, se pa enn kestion de rasism ou de kominalism, me nou pa kapav pas sou silans ki 30 % de lapopilasion, reprezantan kelke 300 000 vot, hein, e pa retrouv li dan Reform Party. Mo ti dir sa pou LPM, mo ti dir sa pou lezot, hein, e li valab pou tou lezot egalman, hein, ki 30 % de lapopilasion pa dan sa parti la. E ki zot pretann pou fer kelke soz de nouvo, pou amann lakonstitision, pou amann sesi, pou fer tousala, me san le 30 % de lapopilasion inplike. Alor, ki pou arive misie Badin? E misie Patrick Bilcourt, ki li, inn rant dan sega la, e il semblerait qu'il n'en a rien à foutre, hein, Patrick? Hein? Et d'ailleurs, le congrès s'est déroulé sans lui. C'est vrai qu'il se pourrait qu'il soit absent du pays, mais c'est comme ça. En l'absence de Patrick Bilcourt, pena personn. Hein? Apar le gramer. Alor, seki ve dir ki, dorenavan, apre leleksion, si Reform Party ek so lalians avek An Avan Moris vinn o pouvwar, on aura droit à un gouvernman gramer ki va propoze de solision pou le gramer e ki va okipe laparey Leta avek tou le gramer e ki napa plas pou le 30 %. Affirmative action. Hein? Alor, mo panse ki ena enn gros lakinn. Hein? E kan nou ekout misie Badin koze, avek larogans ki le karakteriz, e Badin se enn om prese. E mo panse ki li pa pou gagn letan pou okip sa 30 % la. Abe, si ou ena enn parti politik, ou ena enn pretansion pou vinn premie minis, e ena enn pretansion pou fer, dayer li dir dan so miting, mwa ki pou fer lavenir ou zanfan, be, ena 30 % zanfan ki pa dan program la. Mo zet enn koudey lor so 80 pwin ki li'nn avanse. Bof, mo'nn deza dir avan, mo repet li azordi. Sa 80 pwin la, ti kapav trouv dan enn diskour bidzeter, ke se swa Padayachy, ke se swa demin minis finans de Badin, right? Ce sont les mesures cosmétiques. Mem si ena kelke peti pwin ki, selon tout probabilite, va sanze kelke soz o parlman, par exanp. Me, motis e bous kouzi pou le 30 % de lapopilasion. Mo pa trouv personn dan Albion, Gro Kayou e Beau Bassin ki pa gramer e ki pa ena lien avek 4-14 dorizinn, hein, ki retrouv li dan le parti de Badin e ni dan son diskour. Alor, bann 30 % de lapopilasion la, mo pe fer extrememan atansion, parski mo kone ena pe vey mwa dan kontour, right? Ena 30 % lapopilasion, right? Bann affirmative action la, ki pa la dan sega la ditou. Eben, ekoute, pou kifer mo insiste, kifer mo fer mansion de sa, parski enn de gro problem qu'on a dan lil Moris, se sa delesman de sa 30 poursan de lapopilasion la depi 55 an. Pena plas ladan. Pena plas pou zot. Zot pa reprezante. Et qu'en est-il de l'autodétermination de cette section de la population ? Eski li pa konte? Hein? Mo kapav vini kriman pou vinn dir zot apel kat e kat. Hein? Me mo ena enn prose ankour la. Hein? E mo panse ke se delika de venir nomeman detaye seki mo pe dir. Zot tou pou kone ki sa 30 poursan de lapopilasion ki pa fer parti de Reform Party. E ki, si zame met enn de vaz a fler, kouma ti ena de, mo krwar, lor lestrad, hein? Seki zot reprezant zot mem. Hein? E le Reform Party a tor si li panse ki li pou fer enn parti nasional, hein, e larkansiel morisien san les 30 poursan de lapopilasion. Abe, seki ti mo pou dir sa 30 poursan lapopilasion la, hein, ki retrouv zot an grann parti bann bourzwa, hein, e a Albion, hein, e dan Beau Bassin, e egalman dan Barkly, pa bann bourzwa, me dan Lil Moris d'Anba, abe, be pis ar li. Se tou seki nou kapav dir, piske li pe pis ar zot. E pa krwar bann ti bourzwa Albion kravate e roul dan kat-kat la, e loto konpagni, e ki zot krwar ki dan sa morisianism ki zot pe anvi la, e le Reform Party pe amenn sa, zot pou dekouyone. Alor, ti pou dir zot, bann les 30 poursan de lapopilasion, nou ena fet Lavierz pe vini la. Hein? Pis ar bann la, avek so Reform Party, ek so An Avan Moris, right? E anou al fet Lavierz. E sa pou nou sa, nou pa bizin dimann personn enn plas pou fer sa, nou pa bizin dimann personn enn bout gato. Dayer, nou pou trouv sirman bann Reform Party pou distribie gato mari, right? E parski nou pena nou plas dan sa bann kouyonad parti la. Pena plas. Right? Pa fer koumadir nou met enn, de, trwa, kat ladan, nou gagn bann klonn de Mayotte, de Babli, de Lesongard, de Assirvaden, ou sipa ki ete la. Hein? Se pa sa ki pou amenn lotodeterminasion de se 30 poursan la. E se pa sa ki pou amenn enn, koumadir, enn volkan ekonomik pou eux, ni politik non pli. Alor, misie Badin, mo bien kontan Reform Party. Mwa, mo ti pe bet lor Reform Party. Mo ti ena konfians ki misie Badin pou fer le sanzman. Le Premie Minis, hein? Mo ti konfian ki ti pou ena sa. E mo ti konfian osi ki dan so kongre, mo ti pou rekonet mwa ladan. Hein? Ni dan lasanson dantre, ni dan la remise des couronnes des fleurs, right? Ni dan les noms cités, ni dan lamizik de klotir, mwa ek le 30 poursan pa retrouv zot ladan. Misie Badin. Hein? Donk, nou kapav konklir que le Reform Party n'est pas différent du MSM, du Parti Travailliste et du MMM en ce qu'il s'agit de l'attention qu'ils accordent, hein, à sa 30 poursan de lapopilasion la. Anou swiv sa de pre. Fode pa ki bann ti bourzwa, hein, Albion, Beau Bassin, Quatre Bornes, Curepipe la, pran lamous, dir, "Ah, nou pa kominal, nou pa pou avanse." Nou'nn ramas beze pandan 50 an, 55 an, nou ankor pe ramas beze. Zot, comment ça s'appelle, la marche que vous avez grimpée n'a rien en commun avec 4 à 14, progrès de 4 à 14, de Kramer et de Kramer. Hein? Donc, on va sauver les Kramer, parski mo dimann mwa kouma zot an difikilte, puisque 55 ans durant, on s'est occupé que des Kramer dans ce pays-là, dans ce putain de pays, par ces putains de politiciens. Et voilà qu'un autre s'amène, li fer fout avec les 30 % de la population. Mo anvi trouve ki Misie Badin, right, mean business. E ki Misie Patrick Bellecourt, right, napa enn tranplin, right, pou fer bannla sot sote e pou al pran pouvwar. Si se koumsa, Patrick, otan reste an Frans, hein, e le pays se portera bien. Pa pou ena revolision, pa pou ena sanzman, le Reform Party pou enn parti 4 à 14 avek la tribu de Kramer. Inikman. Faites des commentaires décents e pa lapenn de fer de komanter ki pou atiz laenn rasial ou le communautarisme, communalisme, hein. Partaz li avek bann 30 % de la population, de affirmative action, hein, e ki sa ariv aux oreilles de Misie Badin e de Misie Patrick Bellecourt. Wi, mo finn vinn bav dan minn. Hein? Kontan mo'nn bav dan minn. Parski, comme dirait l'autre, ça ne peut pas se continuer. Hein? Si ou pretann pou vinn enn premie minis enn pei, e si ou pretann ou pou amenn enn sanzman, hein? Abe pa pou ena sanzman san la participation active de 30 % de la population. Bon week-end à tout le monde.